zrobić. Jeszcze da się wyjść? Nie da. Widzisz tam Janusz gość? Czy w las jeden do kibla łeb wystawia. Tylko tutaj nie bardzo mogę strzelać, bo zaraz mi ktoś wyjdzie. Chyba nam gość jeden. A, myślałem, że będzie na pole. Aha. Kurwa, przebieg. A nie, widzisz tam kogoś? Siedzi w kiblu. On nie ma zasięgu do nas. Daleko to jest? No wiesz, trudno go sterować, bo tylko banie wystawia. Kurwa. Jesteś tam? Ej kurwa, tu nikogo nie ma, nie? A oni korytarz trzymają. A da się zobaczyć, kto jest na niego? Oni są na górze? Jak to wygląda? Nie wiem, sytuacja. Idą korytarzem, skurwysyny. Tutaj nikt z tej strony raczej nie wychodzi, tak? Wiesz, różnie może być. O kurwa. Chowaj się! Kurwa, spierdolę. Czekaj, ja co? To stąd, tak? Nie wiem skąd on kurwa pruje. Dobra, ja przechodzę, nawet dostanę. Tu wysoko w pizdu. Łukasz, dawaj. Dawaj. Loku! Dobra, jeszcze pan spierdalam na górę. Dawaj. Dostałem! Kurwa, skąd on napierdala? Dostałem. Loku dostał. Czyli tu na górę, tak? Dostałem! Dobra. Kurwa, skąd? Jest to my? Tak. Ktoś tam dostał, chyba jest czysto na Idzie wieży. gościu z Thompsonem, dostał. Ten, co nas zdjął tylko. No, nie będę strzelał do ciebie. Mam to wracam, mówię. Łukasz, sprawdź z tamtej. Sprawdź z tamtej. No.
Dwóch na pierwszym piętrze. Pierwsze okno z lewej. Nie wytrzymam. No pokaż mordę. Już mnie łapa boli od niego. Skurwysyn.